Stresen. Beži gore iza tam, to žuto, na kumu tu, to. Ores! Kdo bi se mislio? Ima Juriko. Da, eto ga ide jedan gut. Pao je. 3 sekunde, pored tebe je lik! Ne, beži, ne tamo, ne! Stani, što mene sere iglica ovdje! Brate, što mene sere iglica ovdje stalno, reci mi Sale, brate. Reci mi što mene stalno sere iglica. Seri ga. Grivu sa seri. Je moguće da si mu ubio zadnji sekund? Pa beži! Koliko sam htio kurac! Koliko sam htio kurčinu! Ustajem kukšali ubite. Slušajte, ja sam čiter i znam da je prvo desno pa levo. Vidimo se. Sigurno je desno, levo. Nije mi dobro, ti si preskočio sve, brate. On je promašio staklo. Kači, brzo kači. Ajde. Ako umrem, reci mojoj obitelji da je glumi. Hoću. Ajde, brzo, desno. Rekao je, desno, levo. Seri!